So ayan guys, nandito na tayo sa spot. Unang hagis. Let's go. Hey, Sigaras! Fish on! Sok-sok na sa atong Bascogan na shades. Okay. First cast. Tokbabe. Saan be? Oy, strike lang. Tike. Strike ang tike. Nakita ko. Lewat. Lewat. Pas retrieve. Oh, fish on. Oy, ano? Balo. Anok balo. Naanok ka na naman. Lewat. Pas retrieve. Balo, araw. Fish on, balo. Lanok. Yawa.